Leliphi inani endinokulifaka ku-x squared minus 6x ukwenza ukuba ndimgqibezele abe yi-perfect square trinomial? I-trinomial yi-quadratic equation enamanani amathathu. Into esiyithethayo apha kukuba la x squared minus 6x sifuna ufaka inani apha kuye esizawulidibanisa nalo elizawumenza abe yi-perfect square trinomial. Eli nani eli andilazi uba ngubani, kodwa ke ndizalifuna. Ithetha uba ndizayibhala le equation ibe ngu-x squared minus 6x plus eli nani endingalaziyo. Lilo ke eli nani endilifunayo, eli lizawukwenza ukuba ibe yi-perfect square trinomial le endiyinikiweyo. Masike siqale sibone uba u-x plus a squared ukunika ntoni. U-x plus a squared uyafana nokuba xa umbhala, ithi ndizawuphinde ndimbhale lo x plus a squared ukuze umbone uba uye akunike bani xa sowumbhalile wafumana impendulo ezawuba yi-trinomial. Kuyafana nokuthi u-x plus a squared ngu-x plus a umphindaphinde ngo-x plus a, izawuba yinto ezawufana nokuba uzawuthi ngu-x umphindaphinde ngo-x aza kunika u-x squared, uthi u-a umphindaphinde ngo-x akunike u-ax, uphinde u-x umphindaphinde ngo-a aza kunika u-ax, uphindaphinde u-a ngo-a aza kunika u-a squared. Le nto ke ngoku yonke iphinde ikunike, ngoba uyabona la ax nomnye u-ax bayafana, ithetha uba ungakwazi ukubadibanisa bona. Uzawuba no-x squared plus u-2ax plus u-a squared. Uyayibona ke ngoku le yi-trinomial yethu, yi-perfect square trinomial le engu-x squared plus 2ax plus a squared. Uyayibona ke ngoku le i-trinomial nalena enelinani esingalaziyo uba uhlobo ezibhalwe ngayo luhlobo olufanayo. Ithethe ukuba xa ndifuna eli nani lam lizoba ngu-a squared, la negative 6 uzawuba ngula 2a. Ithethe uba ndizawufuna ihafu kala 6, kala negative 6, loo hafu ndiphinde ndiyiphindaphinde ngayo loo hafu. Ithethe uba ke ngoku izawundinika eli nani endingalaziyo. Masike ke ngoku siyenze le nto, masifune ukuba ngubani kanye kanye ihafu ka-negative 6, ngoba ke u-2a uzawuba ngu-negative 6. La 2a wethu nguye la negative 6, ungu-2a lo negative 6 wam. Ndizawufuna ke ngoku u-a. U-a wam ke ngoku uzawuba ngubani? Masikhe ke ngoku sifune u-a. U-a wam uzawuba yihafu ka-negative 6. Ihafu ka-negative 6 ngubani? Ngu-negative 3. Sesiyifumene ke ngoku u-a wam, sizawufuna ukufumana u-a squared. U-a squared wam uzawuba ngu-negative 3 squared. Eli nani esingalaziyo ebesizolifuna apha, eli kuthiwa masilifune, lizawuba ngu-negative 3 squared ongu-9. Ngu-9 ke ngoku eli nani esilifunayo elingu-a squared, eli besilibuziwe ukuba ngubani eli nani esinolidibanisa nalo le equation le engu-x squared minus 6x ukuze ibe yi-perfect square trinomial. Eli nani esilifunayo ngu-9. Lena ke ngoku iyafana nokubhala xa umbhala lo x squared minus 6x plus a ngolu hlobo lika-x plus a squared, izawuba ngubani? U-a wethu siyamazi uba ngu-negative 3. Ithetha uba ke ngoku sendizayibhala ngohlobo loba ibe ngu-x minus 3 squared. Ngu-x minus 3 squared xa sendimbhala ngolu hlobo. Ithetha uba ke ngoku ndigqibile.